السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو مدنی اسلامک اکیڈمی قرآن تجوید کورس آن لائن. Viewers, today we will continue our lesson number 8 from Madani Qaeda, Khadi Harkat or Vertical Harkat. Before starting our lesson, kindly subscribe my channel. Let's start the lesson. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. What is vertical حرکات اور کھڑی حرکات؟ کھڑا زبر، کھڑا زیر and الٹا پیش are called vertical حرکات اور کھڑی حرکات. کھڑا زبر and ulta pesh is placed on the letter or above the letter or top of the letter, and khada zer is placed below the letter or bottom of the letter. How we pronounce the vertical harkat or khadi harkat? We pronounce the vertical harkat or khadi harkat by stretching them up to one alif, that is up to 2 harakat. Let's see the example of vertical harakat or khadi harakat. Sa khada zabar sa, sa khada zer si, sa ulta pesh su, sa si su. This is the example of vertical harakat or khadi harakat. In next video, inshallah, we will learn more example of vertical harkat or khadi harkat. Thanks for watching. Kindly visit my website madaniislamicacademy.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.